Raamatu kirjutamise idee tekkis äkiliselt ühel autoril peale välismaa reisi. Ja me võtsime sellest kohe tuld, sest see tundus väga huvitav. Pealegi eesti keeles ei ole kunagi taime rekorditest eraldi raamatud kirjutatud. Ja kirjutamise käigus selgus, et neid rekordeid on tohutu palju, et millised on kõige kiirekasvulisemad taimed, kes on maailma kõige mürgisemad taimed, kes kõige valusamini kõrvetavad, mille tagajärjel võib koguni inimene või metsloom või kariloom surra. Samuti on raamatus kõige suuremate kauntega taimed, hiiduba minu käes, kes meeldib ka muusikutele. Hiiduba on kõrgekasvuline ronitaim, puitunud vartega lean troopilisest Ameerikast, keda peetakse õnnetoovaks taimeks, sest tema seemned, isegi kui nad kukuvad ookeani vette, hulbivad seal kuid ja aastaid ja on täheldatud mitmeid kordi, et hiiduba on ookeani oovused kandnud koguni Lõuna-Ameerikast meil Euroopasse. No, väga palju on raamatus juttu ka palmidest ja ka palmide nimel on väga palju rekordeid, näiteks palmidele kuulub maailma kõige suurema seemnega vili, palmidele kuuluvad maailma kõige suuremad lehed. Lehe pikkus on koguni 25 meetrit. Maailma kõige suuremad palmid kasvavad Lõuna-Ameerikas Andides, Kolumbia vahapalm, kelle tüvi võib kasvada 60 meetri kõrguseks, ja ka maailma kõige pikema varrega taim kuulub palmitulka, see on kuulus rotangpalm, kelle tüvi võib olla küll ainult sõrme jämedune, kuid samas 180 meetri pikkune. Raamat on mõeldud eelkõige teadmisimulisele inimesele, kooliõpilastele, õpetajatele, matkajatele, kes käivad kaugetel maadel, kõikidele teadmisimulistele lugejatele.